Och wann de Kolleeg Claude Wiseler eng gutt Viraarbecht fir dëse Projet gemeet huet, mengen ech, huet et awer scho gebréngt, datt e grénge Minister kënnt, well et e Stroosseprojet ass, fir datt deen dann awer ka realiséiert ginn. Dat hei ass awer e wichtige Projet, deen hei tëschent Beetebuerg an Diddeleng gemeet gëtt. Ech mengen, et hu scho Virriedner gesot, mer wëssen, dee permanente Stau, dee mer tëschent Beetebuerg an Diddeleng hunn, deen ëmmer méi grouss gëtt, en ass elo praktesch bal iwwert de ganzen Dag. Déi Verkéierssituatioun, déi wäert nach vergréissert ginn. Ech mengen, eleng duerch den allgemenge Wuesstum, dee mer hunn, an och nach zousätzlech Entreprisen, déi sech wäerten do an deem Eck nidderloossen, ob dat elo d'Jugosfabrik ass, wann déi net kënnt, da kënnt eben eng aner Fabrik dohinner oder Firma dohinner. Op jidde Fall wäert do nach zousätzlech Verkéier och ugezu ginn, soudatt de Problem, wat de Verkéier ubelaangt, dee wäert duerfir ëmmer méi grouss ginn. Mat dësem Projet, mengen ech, realiséiere mer virun allem d'Op an d'Offahrten, d'Circulatioun tëschent der Nationalstrooss Beetebuerg-Diddeleng an der Autobunn, well mer jo och wëssen, datt haut praktesch keen erop oder erof kënnt mat där Verkéierssituatioun, deen ass. Et ass een onwahrscheinlech komplizéierte Projet, a wann ee gesäit, elo scho méintlaang, wann een do laanscht fiert, wéi vill Aarbecht scho vum Ponts et Chaussées do gemeet gëtt, a wann een de Plang kuckt, datt am Fong e Rond-point ass, wou 6 Accèsen vu 4 Stroossen do sinn, an dann den Accès fir op de Multimodal eriwwer ze fuere vun der CFL oder fir an de nationale Gesondheetslaboratoire eriwwer ze fueren, sou gëtt dat net eng einfach Situatioun, mee et ass e Riseprojet, deen do entsteet, wou mer nëmme kënne begréissen, datt deen esou séier wéi méiglech gebaut gëtt, och wann elo e bësse méi deier kascht, solle mer kengem e Virworf maachen. Ech mengen, et sinn nei Wënsch komm, et sinn och Wënsch komm, wat d'Vëlospisten ubelaangt, wat mat realiséiert ginn. Et si Wënsch komm vun de Leit vu Biereng, déi e jo och, wat de Kaméidi ubelaangt, déi sinn och belästegt, wat d'Beliichtung ubelaangt vum CFL Multimodal, datt mer do eppes fir d'Liewensqualitéit vun deene Leit investéieren, schéngt mer nëmmen eng normal Saach ze sinn, wann och doduerch de Projet méi deier gëtt. Mir däerfen awer net mengen, datt duerch dëse Projet de Stau Richtung Diddeleng giff ofhuelen, well hannert dem Rond-point ass nach ëmmer déi selwecht Situatioun. A mäi Virriedner huet elo grad ugeschwat, ech hoffen, an ech menge mir alleguer, datt déi schéi Bamallee, déi vum Rond-point Richtung Diddeleng geet, datt déi Bamallee bestoe bleift, well och do, wa mer giffen d'Strooss méi nei maachen, an der Entrée vun Diddeleng si mer erëm op enger zweespuereger Strooss, déi an Diddeleng erageet, dann hätt mer maachen iwwerhaapt näischt, wa mer do giffen déi Bamallee wechmaachen. Duerfir muss déi Bamallee doudsécher do behale ginn. Dat gesot, Här President, wëll ech d'Zoustëmmung vun eisem Grupp zu dësem wichtige Projet bréngen.